अच्छा, आप लोग ये कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को आप लोग ये बच्चा लोग हर दिन मतलब 6 बजे घर से निकल जाता है और 6 बजे निकल जाने के बाद उधर से 3:30, 2:30 बजे घर आता है। तो आप लोग गांव में एक स्कूल नहीं होने की वजह से आप लोग कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को आप लोगों की तरफ से क्या बोलना चाहते हैं? देखिए, आज बड़े शर्म की बात है कि हम यहाँ पे हमारे गांव लक्ष्मी जुरी सारथी रोंगफार, ये गांव मतलब यहाँ पर 20-25 साल से हम लोग रह रहे हैं और यहाँ पर स्कूल चलता था, पहले भी स्कूल चल रहा था, लेकिन कभी भी मतलब अच्छी व्यवस्था नहीं होने के कारण कभी मतलब एक तो ग्राउंड नहीं हो रहा है और ऊपर से मतलब मास्टर लोग, टीचर लोग का सही से व्यवस्था नहीं हुआ, इस वजह से चलते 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 धीमी होते होते ये स्कूल बंद हो गया हमारा गांव का। और आज ये स्थिति हो गया कि हमारे गांव के बच्चे बाहर कहीं किसी दूसरे गांव के, वो भी दूर गांव का, उधर जाके स्कूल जाना पड़ रहा है बच्चे, मतलब 6 किलोमीटर, 7 किलोमीटर जाना पड़ता है। सुबह 6 बजे निकल जाता है और शाम को 3-4 बजे आके लौटता है। और वो कभी गाड़ी मिलती है, कभी नहीं मिलती, कभी पैदल जाना पड़ता है। इस वजह से बड़ी ख़राब हालत हो गई। तो आज मैं कार्बी आंगलोंग का जो ईएम है, शिक्षा मंत्री है, उनसे निवेदन करता हूँ, उनसे मतलब प्रार्थना करता हूँ कि वो, उनको शिक्षा मंत्री बने हुए 2-3 साल हो गए हैं, उसके बावजूद भी मतलब अभी तक हमारे गांव के लिए स्कूल की व्यवस्था नहीं की गई है, मतलब रिकॉर्ड में नहीं देखा गया कि इस गांव में भी स्कूल है कि नहीं है। तो उनसे निवेदन है कि जल्द से मतलब हमारे गांव के लिए भी स्कूल की व्यवस्था करे, चर्चा विषय करे, ताकि हमारे गांव के बच्चे भी मतलब शिक्षित हों और आगे जाके बड़े बने। इसलिए प्रार्थना करते हैं कि हमारे गांव के लिए स्कूल जल्दी से जल्दी खोला जाए। तो आप लोगों की तरफ से मतलब कि ये जो अभी बच्चा जो जा रहा है, ये बच्चा लोगों के लिए अभी जल्द, अभी तुरंत मतलब अभी 1-2 महीना की ऐसे ही स्कूल देना चाहिए या अगले आने वाला साल में स्कूल देना चाहिए? अगर देखा जाए तो 1-2 साल के लिए देना चाहिए, ये तो अच्छी बात नहीं होगी। अगर देना है तो पूरा ज़िंदगी भर हमारे बच्चे मतलब एलपी स्कूल यहाँ पे, यहीं पे पढ़े, मतलब सालों साल तक चले, ऐसा स्कूल देना चाहिए। तो कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल से आप लोगों को ये लक्ष्मी जुरी सारथी रोंगफार का गांव में इतना साल से रह चुका है, इतना साल की बाद भी आप लोगों को एक स्कूल नहीं है, तो आप लोग वो उसके बारे में आप क्या बोलेगा? उसके बारे में हम चाहेंगे कि ये व्यवस्था कार्बी आंगलोंग का खराब है। व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए और हर गांव के लिए देखा जाना चाहिए कि कौन से गांव में स्कूल है कि नहीं है। और ये इसके लिए एक शिक्षा मंत्री के लिए एक शर्म की बात होगी कि मतलब ये मतलब स्कूल नहीं देखा जा रहा है, कौन से गांव में स्कूल नहीं है और बच्चे अशिक्षित हो रहे हैं। तो यही प्रार्थना है कि निवेदन है कि जल्दी से जल्दी स्कूल खोला जाए। आपका नाम बोलिए। मेरा नाम अनिल इंगती, सारथी रोंगफार। Nanglitum karjulong ateng pulo tangte, nanglitum laso school Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong school along nanglitum ene temporarily si nanglitum thanbom pu nelitum arjulong lapen ke nanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Duar Bagori MAC Richard Tokbi aphan nanglitum kopisi pudampo? Kardom, neli men Rupui Rongpharpi, neli 2003 aningkan pensi neli pen Amarsing Rongphar along lo than-un bomlo he. Bonsitame la dambom dambomsi non 21 anlo, nelitum tam ningkan 21 anlo he. School kethan tang bonsitame EM sir sitame pini arni an sitame dak Sarthe Rongphar along sitame vangve lapen ke kosonsi rong school kedo nangji ma, mante erong along school dovek nangji pusita EM sir sitame mathathedetlo. Sitame ke rong asor sitame phi kepi un-e ajoine pining an ke school bon-ik nangkoklo. Lasi alangli sitame chemathara non mat prapjin pen Sarthe Rongphar arong vangra school kepiji aphan alangli mena mat vangra nangchelang asonte mesenpo pusi choningrilo. Nanglitum laso school ahem aputhak Karbi Anglong kethe keding atum aphan nanglitum pini pimpur alo sitame pilo ma nanglitum? Pija pi-olo lapen ke kene head sir abang dampo Diphu hedi, Diphu terminal office nanghang pu pong ke poisa ja sitame pidampiklo. Sitame committee hoi ke EM sir along ke damde he ithe lam abang ke. Sitame EM sir sitame aphrang ke vote kethurdun cheng ke ilitum dak Laxmi Juri pensi alangli kehai pu atenglo. Sitame alangli non abang ke chetengnedetlo. apoteng lo. Lasi ke non ke thangta school ta temporary school sitame non ke avedetlo. Nanglitum ahin pen ke non kevangji aningkan le school nangpi ta chok pusi puji ma, mate non tongsekot pen school grant vek nangnei pusi nanglitum ahin pen pupo? School ke non pen le nangpi pangchengche pulote menmen ke kopulo. Lasi chuning pensi school ke nangpiji pusi nangkipudun pu amatsi ke nangpipedetlo. Nanglitum ladak non kedo ke nanglitum rong barim lo pusi kechethan pon lasi ningkan 100 artan ke kepleng tanglo laso arong along. Laso arong along ningkan 100 plengdet pen sitame nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen school ihum anta non anta longlelang lapen nanglitum ahin pen Autonomous Council aphan kopilo kipu ponpo ke? Lake nelitum la Karbi Anglong Autonomous Council aphan lapen kechari pon nelitum Duar Bagori MAC mate EM alangliphan ta choningri ponji lapulo, nelitum dak Lukhimijiri Sarthe Rongphar abangke nelitum ove pho an pensi nelitum laso arong chari pon bomlo. Lasi pini lason chari pon vang bom pen pini an nangle bomlo, seta nelitum dak non thang tovar pen chenglok dak school lo kecharli. Mo pen nanglitum sitame dak theklonglo, lahai osomar atum dak pen kilometer 5 an adap 6 baji pen barpo ha nangleji 4-5 baji apor an hem nangle. Lapuson an akesung keboi si lahai osomar atum kedo, lasi nanglitum sita la jinso ra lahai osomar atum aphan jinso ra prapjin pen lo kecharli hem sita dak nelitum Lukhimijiri Sarthe Rongphar along nangpaleji aphan jo pini sitame jo EM sir aphan sitame nelitum ta rat hoi pen sitame choningri ponlo. Lapen nelitum dak bangso arong jat jat hubidha pu sitame nelitum longle pinlang, non hem pen chenglok, non sorkar keron hem sitame nelitum dak ihum ta longle pinlang. Lapen ke nelitum dak kisuman la border si nelitum kedolo, la Assam Golaghat district pen nelitum Karbi Anglong border si kedolo. Pen ahoi sitame nelitum aphan jo nangthik pipe non puta, anke bang ke nangpet loklo, lasi nelitum ke jo Karbi Anglong si dolo ma, thoi si dolo ma chipu thekdetlo. So ahoi pulote nanglitum council asor si, nanglitum kethe keding atum si laso ahoi sita neli lang pon nangpo. Lapen ke nelitum dak jitu anke la jitu sang keron pu sita nelitum ke dak ke longledetlo. Lapen thoi nat si ling ronglo, anke nelitum ke border lo chipu thekdetlo. Amatsi nanglitum si pu thekpo labangke, nanglitum si nangsai nangpo. Lahai hubidha kelong nangji ahormu an sitame nelitum jo prapjin pen kelong ponji aphan ke nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame nelitum aphan jo neli lang pon nangpo. Ahoi pen chenglok lapen kejun alang lapen ke ketok alang, la hem sitame nelitum kelong paprapjinji aphan nanglitum ahin pen nelitum aphan neli bor-i pon asonte me parpo pusi nelitum jo, nelitum EM sir aphan sita nelitum rat hoi pen te nelitum choningri pon-iklo. Tangte mo kevangji arni, mo kevangji arni nanglitum ladak Lukhimijiri Sarthe Rongphar arong along puson thakthak mo jongsi Golaghat district nangparlo pondet pulo tangte, lake nanglitum rat atum si dai che-enji ma mate Karbi Anglong Autonomous Council asor si nangli dai che-enpo lake? Labangke langdamlo le putangte, lake sorkar ahin pensi nelitum aphan labangso ahoi ta neli thik pon nangpo. Lapen nelitum rat pen ta ahoi abang si pakenglep pusonte nelitum ta kedo ta ning klar chensi nelitum ta do ponpo, nonke ahoi abangke pu nelitum anat tong Assam a-border kedo ne pen halapu bagan ajo an tong kedo ne nelitum ke chipu thekdetlo. Apotsi lake prapjin pen nelitum council asor kethe keding atum le nelitum aphan laso ahoi pen hiten pakeng pipon, neli lang pon asonte pusi nelitum kadokave rat hoi pen ta choningri pon thulo. Nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men Pohor Rongphar, neli kedo